Mata upe tolu se fulufa. Wa o aina leo wa mio leanga. O le alofa o le atua i ona tangata. Wa o mai fo i le afionga Yehova ia te au ua whapea mai. Le atali ia o le tangata, ia eva valo antu i leo mamoe o Israelu. Inava valo atu ia. Ma e fai atu i ante i lantou. O leo mamoe lava. Wa whapea ona whetalai mai o le ali o Yehova. O i talofa i leo mamoe o Israelu o e whawhanga i ante i lantou lava. E le tatau ea i leo mamoe o na whanga ina o le lafu. Wautou a aile ngao ma o ofu i le fulufulu. Wautou fasia e ua pepeti, a wautou le whawhanga i le lafu. Wautou le whaamalo sia e ua vai. Wautou le whaamalo lo i le ua mai. Wautou le fusia fo i le ua ngau. O le ua tulia, wautou le toe au maia. O le ua se, wautou le sa ilia. A wautou pu le whaamalo si ma whaasa wai ante i latou. Na whata ape ina foi i lantou ina wale aise leo mamoe. Na whai foi i lantou ma mea ai ma manufe ai uma o le vau. Ina ua whata ape ina i lantou. Na sela ulafu i maunga uma, ma mea mawalulunga uma. Na whata ape ina foi la ulafu i le funga ele uma. Ai le ai se na sue i ai. Ele ai foi se na sa ilia. O le mea lea. Leo mamoe. Ia utou whaalongo mai ai i le afionga Yehova. Wa whetalai mai le ali o Yehova. O te ola au. Na avea lava la ulafu ma mea sae ia. Na avea foi la ulafu ma mea aia manufe ai uma o le vau. Ina wale aise leo mamoe. Ua lesu e ina fo ia u leo mamoe la ulafu. A o leo mamoe ua whawhanga i lantou i ante i lantou lava. Ai le i whanga ina i lantou la ulafu. O le mea lea. Leo mamoe. Ia utou whanongo mai ai le afionga Yehova. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. Whauta. O te whaia ia leo mamoe mo fili. O te sua ina atu fo i la ulafu i ante i lantou. O te whate ina i lantou. Ia le toe whawhanga le lafu. O leo mamoe fo i lantou te le toe whawhanga lava i ante i lantou. A wau te lave e ina la ulafu i o lantou ngutu. Ina ia le fai i lantou ma me ai ma lantou. A wau whapeo na whetalai mai o le li o Yehova. Whauta, o au lava. O te sue ina la ulafu. O te matua sue lava i ai. E peo le leo mamoe, o na sue ina o lana lafu i le aso o iai o ia i lana lafu o ta ape. E whapeo na o sue ina la ulafu. Ma o lavea ina i lantou ai mea uma. Ua sala la wai i lantou i le aso, wha malu ma le pongi sa. O te au maia foi i lantou na inuu. Ma o whapotopoto ina i lantou mai nuu ese. O te au maia i lantou ilo lantou lava lau ele. Ma whanga ina i lantou i maungo i Israelu. I tawhatafa o vaitafe, ma mea uma e ai nao le nuu. O te whawhanga iante i lantou i le taanga le lei. E iai o lantou loto ai maunga mawalulunga o Israelu. Lantou te ta o oto ai le loto a le lei. O le taanga le lei fo ia ai i lantou i maunga o Israelu. O te whanga ina la ulafu. O au fo ia ta o oto ai i lantou. O lo whetalai mai ai le ali o Yehova. O te sai lia fo i le ua se. O te au maia le ua tulia. O te fusia le ua ngau. O te whaamalo sia le ua vai. A o le ua peti ma le ua malo si. O te whaumatia ia. O te whanga ina i lantou i le whaamasinonga. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. O outou o lau la fue. Whauta. O te whaamasino i manu. O mamoe poa ma o ti poa. O le mea ma ea ia te outou. Ina ua le na ona outou a ai i ta anga le lei. A ua outou solia i o outou vai o mea ua totoi i ta anga. Ua le na ona outou inu fo i vai manino. A ua outou whaanga epu i o outou vai o vai ua totoi.
O la ulafu fo'i ua lātou a ai mea ua solia i o outou vai. Ma lātou winu le vai ua whaanga e puina i o outou vai. O le mele ua whapeona whetalai mai ai o le ali o Jehova ia te i lātou. Whaauta, o au lava. O te whaamasino i manu pepeti ma manu pae e. Ua outou tū lei o outou i tū. Ma outou ala ngā lima. Ma outou suatia e ua vai uma i o outou nifo. Ua o ino outou whaata ape ina i lātou i tu apā. O le mele o te whaola ina ai la ulafu. E le toi whai lava i lātou ma mea sae ia. O te whaamasino fo i lea manu ma lea manu. O te whaatuina fo i le leo ma moe tasi ante i lātou. Na te whanga ina i lātou. O la au na o tāvita. O ia na te whanga ina i lātou. E whai foi o ia ma leo ma moe i ante i lātou. O au nei foi o Jehova. E whai au mo lātou watua. O la au na foi o tāvita e whai o ia ma li sili i ante i lātou. O au o Jehova ua au whai atu ai. O te o sia fo ima i lātou le whea ngai manu i ai. O te whao matia manu whe ai le nuu. Lātou te no fofi le mua i le vau. Ma moe i le vau matua. O i lātou ma mea o vangai lo maunga. O te avea ia ma mea e manu i ai. O te whaatoto i fo le ua i ona lava pō. E iai wanga e manu i ai. E fua mai le la au le whanua lo na fua. E fua mai fo i le lau ele lo na fua. Lātou te no fofi le mu fo i lo lātou nuu. O na lātou ilo ai lea, o au lava o Jehova. Pe a o nganga wina lātou wamo. Ma o lavea ina i lātou ai lima o e na whaapolonga ina i lātou. E le toi whai lava i lātou ma mea e sae ia e nuu ese. E le aina fo i lātou e manu whi ai e tataa. Ai lātou te no fofi le mu. E le ai fo i se na te whaamatau i ante i lātou. O te whaatupuina fo i mo i lātou le whaatoanga e taua. E le toi whaumatia i lātou i le fia ai le nuu. E le toi o lava i ante i lātou le whaamasia singa o nuu ese. O na lātou i lo ai lea, o au lava o Jehova lo lātou watua. O te i ante i lātou. O i lātou fo i le ainga o Israelu. O lo unu lava i lātou. O lo whetalai mai ai le ali o Jehova. O outou fo i la ulafu. O le lafu o la utaanga. O tangata lava outou. O au fo i o lo outou watua. O lo whetalai mai ai le ali o Jehova.